Luthethayo ngumzimkhulu noGqala oyinqununu apha eZwelitsha Primary. Namhlanje apha eZwelitsha Primary siye sasinesigqibo sisisigqiba sesikolo nabazali kolusuku lenkcubeko namasiko ke sithi ke sidibane apha esikolweni ngenjongo zofundisa abantwana bethu, ngoba sifumanise into yoba abantwana bethu bakhula bengazi ukuba basuka phi, ithini intsukaphi yabo, baenda phi ngoku sebefuna ulandela iiculture zabanye abantu. Sibona kubalulekile ke into yoba zabakhule babe ngabahlali citizen ezi-responsible, bamele baqala bayazazi babangobani na. Siye sahlala phantsi ke saliqulunqa olu suku kuba sisazi into yoba ngolu suku lange-24 ngomso iyabe iholideyi, thina namhlanje masilonwabele olu suku sibafundise ngenkcubeko yabo abantwana bethu. Esi sikolo ke zezinye zezikolo ezidala apha eZwelitsha esasekwa ngo-1948 endicinga into yoba sisikolo sokuqala esabakhoyo eZwelitsha esingumzekelo ekumele into yoba sonke ke singabazali baseZwelitsha sinesicelo sisapoti esi sikolo. Masingawi isikolo saseZwelitsha ngenxa yokuleka kwesapoti. Ewe wena isikolo sidala but kodwa ke for uba sikhule isikolo sawukhula ngenxa yenxaxheba nempathiswano kubazali baseZwelitsha. Sisikolo ke noko esiqhubayo kakuhle kwizifundo, ngoba at least ipercentage engu-80% to 75 ipercentage esithi siyifumane every year apha esikolweni. Siyamema sibongoza kubazali baseZwelitsha, not only abazali basezone 7. Esi sikolo kwa igama eli lithi Zwelitsha Primary, it means sisikolo esiyintsusa kwinto yonke yaseZwelitsha. Zonke nje izikolo ezikhoyo eZwelitsha zizalwa sesi sikolo. Sicela inkxaso kubazali basezone 7, kubazali baseZwelitsha at large, mabasixhase esi sikolo sabo sikhule. Ukuwa nokuvuka kwaso kuxhomekeke kubo. Sithi ke wonke ke bantu bakuthi sapotani isikolo senu sikhule sifane nezi zikolo nizifunayo sedolophini. Apha ekhaya ndiqinisekile into yoba abantwana benu xa bethe banyathela kula masango aseZwelitsha, inkcubeko namasiko ndiqinisekile yeyona nto sigxine nesiqinise kuyo. Ngalo mazwi ndiyanibongoza abazali bam, sisanabantwana, indawo ikhona esikolweni. Nkosi. Le mini yanamhlanje iminisha ukhulu ngam, indenza ndazi imvelaphi yam ukuba ndisuka phi nezinto ezazenziwa kwixesha elisemva. Le mini kum yimini yokwazisa okanye yokukhumbuza umntu ngembo yakhe, ngoba xa sibamnyama okanye singabantu abamnyama simele sibe asisuki kwizithethe kunye namasiko ethu, singalibali apho sivela khona nalapho sikhoyo ngoku, khona ukuze sithi thina xa singekho kushiyeke umncono emva kwethu. Abantu abangathi babuya umva kumasiko abo kunye nezithethe zabo kufuneka babuyele, ngoba baza kumosha abantwana kunye nentsha. Kodwa xa sigxinile sahlala kumasiko ethu kunye nezithethe zethu, abusayi buze buphele ubuXhosa bethu, abusaye aphele umntu. Kodwa xa sityeshela sihamba ecaleni uzawuphela umntu. Abazali mabasoloko bekhwezela, bebafundisa, bebaxelela abantwana ngamasiko asemakhayeni abo kunye nezithethe ezenziwayo kwaXhosa. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV, ndikuZwelitsha.